liak tekɛ Kuäär malä, canɛ bo̱o̱t kä canɛ thia̱a̱ŋ kä canɛ mal, kä canɛ bak kɛ mal kɛ ciöt Jesus. Cɛ yɛn diaal nɛr kɛ ciöt Yecu Kritho in jakɔn kɛ luaŋdɛ kärɔa ɛn luaŋ Kuɔth mi ci Kuoth te thi̱n, ci kɔn te thi̱n. Live video in walɛ 5. Cɛ ben kä live video walɛ kɛ part 5. Ala wä nɛnɛ ci kɔn part ni da̱ŋ ŋuan, ci kɔn kɛ la. Rɛy ni da̱ŋ dhiec ti, rɛy ni da̱ŋ ŋuan. Kɛnɛ kä Monday wä kä walɛ, kä pan ci kɔn ŋi̱i̱c kɛ part ni da̱ŋ ŋuan. Ɛn walɛ, ŋi̱i̱c kɔn kɛ part in dhiecdiɛn, ki päk kui̱c in dhiecdiɛn, rɛy part ni diaal can ŋi̱i̱c ti. Kɛ kui̱ jal kɛɛl kɛ Kuoth, topic dan ɛ ŋi̱i̱c kɛ jal kɛɛl kɛ Kuoth. But ɛn walɛ jɛn the last topic, jɛn the last part kä ŋi̱i̱c dan. Thiec dee wä nɛ, la min juakdiɛn in go̱o̱r kɔn ɛ banɛ ŋi̱eec ɛn walɛ. Ɛŋu mi dee raan ɛ lat kɛ ɣöö bi jal ɛ kɛn Kuoth kɛɛl. Kɛ ɣöö bi jal ɛ kɛn Kuoth kulɛ gɔaa. Ɛŋu mi dee raan ɛ lat to part 4, up to this part. Bi kɔn ŋi̱i̱c kɛ ɣöö ɛŋu mi dee raan lat kɛ ɣöö bi jal ɛ kɛn Kuoth kulɛ gɔaa. Topic ɛ pan ɣöö ɛŋu mi dee jal raan dee yar. Ɛn walɛ, ca ka̱m raar tëëkɛ tha̱a̱ŋ puɔ̱nyni ti jɔc bä ti kɛn kɔn ŋi̱eec, ti go̱rɛ bä mathin, ti go̱rɛ nɛnɛ banɛ liŋ. Ɛn ɣöö nɛnɛ bi jal kɛɛl kɛ Kuoth tëëkɛ ti go̱rɛ bi lat. Kɛ ɣöö bi kulɛ wä kɛɛl kɛ gɔaa yɛn Kuoth. Mi ti kɛ määth duŋ ni ku, ti jɔc ji̱ jäl kɛɛl kɛ ji̱, ti muɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱, ti mi̱th kɛɛl kɛ ji̱, ti tëk kɛɛl kɛ ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Duundɛ ni ɣöö nɛnɛ ɣöö bi jal wun kulɛ gɔaa lɛ yɛn a tekɛ ti cia yɛn piny. Kɛnɛ yɛn la ja guic ɣöö ɛn nɛmɛ mi wayɛ wä lat run bi jal kɔn ɛ ŋak bɛ jiɛk. Mi nhiam, nhɔk Kuoth ni ciaŋ kɛ lɔcdu kɛɛliw, kɛ tieedu kɛɛliw, kɛ ca̱ru kɛɛliw, kɛnɛ buɔ̱m pua̱nydu kɛɛliw. Mak ciök 12 riet 30. Ɛ jɛn ni Kuoth Nhial, bi Kuoth Nhial Kuothdu biɛ nhɔk kɛ lɔcdu kɛɛliw, kɛ ca̱ru kɛɛliw, kɛ tieedu kɛɛliw. Ala mi nhɔk kɛɛliw, mi nhɔk i̱, ɛ jɛn mi lap mi nhiam. Mi nhɔk kɛ tieedu kɛɛliw, kɛ ca̱ru kɛɛliw, lo̱. Ala mi nhɔk i̱ kɛ ca̱ru kɛɛliw, ɛ jɛn in bi ca̱ru jɛ yi̱k cieŋ. Ɛ jɛn bi ca̱ru cieŋ. Mi lɛ kɔn a liŋ tekɛ ni la tuar baby, I love you, ŋu ŋu kɛnɛ diaal, run 40, 50, 30, 20 wa cɔl baby. Ala cual kɛ kɛ gaat nyin tiani. Ala mi la tuar kɛ ni ti tɔn, ɣöö ci kɛn ni ti tɔn nhɔk kɛ lɔcdiɛn. Ci kɛn ni ti tɔn nhɔk kɛ cärkiɛn, la te ni ti tɔn cärkiɛn. Bä mi ri di la lar kɛ jɛ bä wun nɛ, i̱ ciendɛ mi niɛn mi kan nɛ. Ala language ɛmɛ, ɛ language mɛɛdä. Ɛ ɣöö ci kɛn, ala rɛy cärikiɛn i̱ ciaŋ, ɛ ram ɔ mi nyam puɔ̱ny wut kiɛ wun puɔ̱ny na lot ɣöö rɛy cäri ran, lot ɣöö nɛnɛ ci ram mɔ cɛ te thi̱n. Mi jiök Kuoth bä ɣöö nɛnɛ ɛn mi ka̱n jɔwdu liŋ i̱ ciendɛ mi niɛn. Ɛ jɛn ɛn gɔaa ni jɛn, kɛ ɣöö ji̱ ram mi te tëkdu kɛ jɛ. Kɛɛliw, kɛ buɔ̱m puɔ̱nydu kɛɛliw ɛ ɣöö ni strength, your strength, ala buɔ̱m puɔ̱nydu. Min di̱i̱r luäŋ kɛ jal kɛ jɛ, min di̱i̱r luäŋ kɛ ruac kɛ jɛ, di̱i̱r luäŋ kɛ ca̱r kɛ jɛ, di̱i̱r luäŋ kɛ jɛ. Lot ɣöö nɛnɛ jɛn lar kɛ jɛ bi Kuoth nhɔk kɔn Nuääri. Ala kɔn la lɛ ɛn walɛ ni ti ŋuan lɛ kɛn wä nɛnɛ dee Kuoth lɛ dee kä a cɛ dɔŋ. Ala Kuoth Nhial kɛnɛ piny gɔɔy in bɛ jäk kä kɔn, bɛ jäk ɛ ŋuɔ̱n nɛ buɔ̱mnɛ. Mi ken kɔn dɔŋ, mi ken kɔn Kuoth läri kä ŋuɛɛdä, tëëk ti ba kɔn nyuɔn, tëëk ti ba kɔn rany cäŋ kɛn, ba kɔn tiam kɛn. Kä kui̱c lɛ ŋa̱c di ɛn ɣöö bi li̱w kiɛ ci bi li̱w. Puɔ̱nyɛ rɛwdɛ. Nyieth ni ni Kuoth rɛy kä ti diaal ni cia. Ji̱ Ɛpɛthɛth ciökä 5 riet 6. Ɛ jɛn ni bia nyieth ni Kuoth ce̱tkɛ gaat ti nhɔkɛ. Ala mi nyiɛthi ɛ mi guuri ɛ mi guur polo. Ala ɛn ruac ruac kɛ jɛ bi ruac kɛ jɛ. Ɛn guic in guic kɛ jɛ bi guic kɛ jɛ. Ɛn car in cär kɛ jɛ bi car kɛ jɛ. Ɛn style tin lɛ dɛ style jal style wukä ɛ kɛn bi nyiɛth tɔ. Ɛn walɛ rɛy technology kä mi te kɔn ɛn dɛ ci kɔn ni ti ŋuan ci kɛn nyiɛth Kuoth. Wee rɛy bi̱i̱ni kɔn bɛ bikɛ jɛ ti nyiɛth kɔn kɛ kɛ ti ŋuan ti go̱o̱l. Tëëkɛ ni ti tekɛ style kiɛn ti they mean in their style, dressing style. Ala ta̱a̱n lät kɛn bi̱i̱ni, ta̱a̱n ruac kɛ kɛ, ta̱a̱n cäŋ kɛ kɛ, ta̱a̱n jäl kɛ kɛ, ta̱a̱n lät kɛn nyin kiɛn kɛ kɛ. Mi ci kɛ wä yi̱k ŋäc yɛ ɣöö nɛnɛ bɛ tekɛ yiëë mi bi ci guɔ̱ɔ̱rɛ kä ti diaal tɔ. Ko ɛn duɔ̱ɔ̱rä, ɛn duɔ̱ɔ̱r mi ca la̱t tëëkɛ yiëë mi guur jɛ. Ala cäŋ bɛ jɔɔc nɛnɛ cɛ kuanɛ lar ɣöö nɛnɛ derɛ tekɛ ram mi kɔn moc kɛ duɔ̱ɔ̱m banɛ bi̱i̱ni lath. Dee cuŋ pua̱nydu dee kɛ jakä tuny, Rɔ ɣöö nɛnɛ amäni bi̱i̱ni gɔaa kɛ ji̱. Kɛn bi̱i̱ni tɔ̱ kɛn bi̱i̱ni Kuoth kɔn guɔ̱k thi̱n ɛ ɣöö dee kɔn kɛ la̱t. Kɛn ɛ lar lɛ ni bi̱i̱ mi lual, lɛ ni bi̱i̱ mi mo̱o̱r, lɛ ni bi̱i̱ mi ŋu. Kɛn ɛ lar nhɔŋni kɔmpani nɛmɛ kiɛ ŋu. No, kɛn Kuoth ɛ lar nɔ. Duundɛ ɣöö Kuoth cɛ lar bi̱i̱ mi bi puɔ̱nyni kum. A jɛn ɛn bi kɔn rɔ kulɛ wä ciɛk ɛ jɛ bä ɣöö bi̱i̱ni ti lɛ kɔn kɛ kum kɛn pa̱ny kɔn. Ala mi go̱o̱ri jɛ bi ja̱l Kuoth yɛn min bi la̱t ni ciaŋ, mi go̱o̱ri jɛ bi ja̱l yɛn Kuoth gɔaa ni ciaŋ nyieth niɛ. Mi tëëk ram mi ciaŋdɛ kɛn jɛ kä Yecu Kritho nyieth ni jɛ ram. Ci lan ɣöö nɛnɛ bi cua ɣä ruac ce̱tkɛ jɛ, bi ja̱l ce̱tkɛ jɛ, no. Nyieth ni ciaŋ tekädɛ. Mi ciɛ dho̱o̱m cu dho̱o̱m, mi ciɛ kuäl cu kuäl. Mi ciɛ lɛɛt jiäkni, luɔtdɛ ni ram mi ci mɔ a lɛɛt jiäkni kɛ ɣöö Kuoth ciɛ lɛɛt jiäkni. Kuoth kɛl in ci kɔn rɔ̱dɛ naŋ kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ i̱ dee kɔn i̱ kɔ̱kiɛn nyiath ce̱tkɛ min nyieth kɔn Kuoth. Ɛ ɣöö di, ɛ ɣöö nɛnɛ ala Kuoth ci is not a physical person. Mi dɔ̱ŋ dee bi̱i̱ni lath kiɛ dee mi̱th kä dee maath cäŋ ni mëë ci Yecu Kritho a cɛ ben. But min go̱o̱r Kuoth ɛ ɣöö, min lar Kuoth ɛ banɛ nyiath kɛ jɛ ɛ ɣöö nɛnɛ banɛ ciaaŋdɛ, banɛ jɛ nyiath. Kɛ ɣöö ciaaŋdu ɛ jɛn ji̱n. Nɛmɛ ɛ puɔ̱ny rɛwdɛ. Puɔ̱ny in diɔ̱ɔ̱kdiɛn, tɛth ni lɔc Kuɔth ni ciaŋ ci mɔ a naath. Ji̱ Galatia, cio̱kä 1 riet 10. Ci Puɔl ɛ lar ɣöö nɛnɛ mi nyiath ni naath, cien lɛ ŋot ala jak Kritho. Cien lɛ ŋot ala lɛr Kritho. Mi ji̱ ram mi jɔɔc nɛnɛ, ji̱ ram kɔaar Yecu, mi bi jal kɛɛl kɛ jɛ, mi ŋäc, mi bi jɛ ŋa̱cni ciaŋ ɛn ɣöö bi jal yɛn Kuoth a mi thil diw, ŋäcni jɛ ɣöö nɛnɛ bi tɛth ni lɔc Kuɔth. You have to make sure ɣöö every step of your life. Ɛn ni ka̱th tekädu ɛ ci kuany ɔ, ŋäcni ɣöö nɛnɛ ɛ mi tɛth lɔc Kuɔth kiɛ cɛ lɔc Kuɔth tɛth. Tɛth ni lɔc Kuɔth kiɛ ci tɛth ni lɔc Kuɔth. Min muc ni ti ŋuan riɛk walɛ rɛy dhɔaaran kiɛ rɛy do̱ran, ɛ ɣöö ni ti ŋuan cakɛ jakä tɛth ni lo̱c na. Mi tëë mi ci naath ɛ lät cɛ kɛ ruaacni göökni ti lat kɛ walɛ, la ni ti göök kɔn i̱ Kuoth ɛ ka̱m kɔn kɛ run ɛ ti. Min la tuɛɛny kä kɛ ɛ ɣöö nɛnɛ lät Kuoth kɛ ŋɔak, but ci kɛn ɛ go̱o̱r bi kɛn kɛ wä la naath. Lät Kuoth kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ tëëk ni la lät Kuoth naath tëëk, lät Kuoth. Go̱o̱r kɔn piny mat ruac pay ben ɛ ca kɔn nööŋ, mɛ ca kɔn nööŋ thi̱n kiɛ ca nööŋ kɔn Yecu Kritho, thilɛ göök mi thiec kɛ i̱ duɔ̱ɔ̱r min thiec kɛ Yiëë Kuɔth ko̱ ca wä jɛ la bä dhun. Ka̱n kän Yecu bɛ ba̱ny cuŋ, jɛn bɛ ŋi̱eec kä bɛ yɛ guäth kä ruac in thok. Aŋa mi dee nhiam ŋa̱c mi kän Kuoth wäcni tëkdan kä ɣöö nɛnɛ tëë mi ci tëë riet i̱ Kuoth la̱rä. Cuarɛ ŋä bi liŋ jiäk ɛ ciɛ lat ni göök kɔn jɔɔc kä ciɛ lat ɣöö ci Kuoth ruac kɛ kɔn. Min latdä ni ɣöö nɛnɛ cu tëkdu jakä bi wa̱a̱ thiec ni göök ni ciaŋ kɛ ɣöö ca kɔn ba̱ny yiëë ŋua̱rä rɔɔdɛ mi la bo̱o̱th kä ŋi̱i̱cdan. Ɛ nyɔk bɔ te riet ɛ ti̱i̱ tekɛ thi̱n. Min la riɛkdan ɣöö ŋäc kɔn ri kɔn, ku kɔn wa go̱o̱ri go̱o̱k bikɛ kɔn jiök riɛk bi jɛn, riɛk bi jɛn, riɛk bi jɛn. Tha̱a̱ŋ na bä ci kɛn pal, cieŋ ci go̱o̱k ku la̱r min la thuɔ̱k, min la riɛk du jɛn. Ci wa pal. Dee go̱o̱k ku luäk di kɛn Kuoth in pal go̱o̱k. Ci Kuoth in dee luäk. Riet in jɔakdiɛn jaŋ rɔ kä tekɛ mäni ti ji̱ cuŋni ti te rɛy Kritho. Ji̱ Thɛthalonika ɛ rɛwdɛ ciökɛ 3 riet 6 wäkɛ 7. Kɛnɛ Samuɛl ɛ rɛwdɛ ciökɛ 13 riet. Ala guamɛ ci Puɔl naath jiök kä ji̱ Thɛthalonika nɔ̱a̱n rɔɔdun kɛ ji̱ ŋäthä tin cieŋ lɔrä tin thilɛ mi go̱o̱r kɛnɛ bi kɛ lar i̱ tekädiɛn. Kä Samuɛl cɛ tuɔɔk kä gaat Dee-bid. Ala Amnon kɛnɛ nyimanɛ Tamar. Ala Amnon cɛ Tamar yɛ ben. Ba thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi go̱o̱ri mi jäkä jɛ. Kɛ ɣöö tëë mäth mi jiääk cu mäth ɛ yɛ wä com ɣöö pɛl rɔ yɛ ti̱i̱ kɛ juey. Bi cu lar ɣöö ram bi ɛ ben thätdäkä ɛ Tamar. Mä mëë cɛ jɔɔc inɛnɛ cuëë cam ɣöö cuëë nhɔk. Mëë cɛ nhɔk cu nyiman Tamar ben, cuëë nyiman cuɛ wä ka̱n. Ala min kɔn go̱o̱r kä kɔn guamɛ ɣöö mi ci rɔ jakä ti̱i̱ kɛ mäthni ti jiäk ŋäcni ɣöö bi riɛk dee ji̱ jek. Bi kɛn i̱ buath rɛy duŋ. Cɛn täämɛ mi kä jɛ ri̱cdan ɛmɛ täämɛ mi ci raan gaak cɔw ti raan kiɛ tëë mi ci moc kɛ riɛk. Ay kul wä go̱o̱r cum kä raan bä wä jiökni ji̱ ɣä thilɛ riɛk, ɛ wä ni ji̱ ŋuan ŋuan, cɔw ŋuan kɛ, män ŋuan kɛ. No, no, no. Bible känɛ kɔn jiök wä nɛnɛ, i̱ bi kɔn tekɛ mäthni ti ci kɔn bi cum kɛ duɔ̱ɔ̱p ala min go̱o̱r Kuoth. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö banɛ rɔ, mi go̱o̱r kɔn ɛ ɣöö banɛ, mi banɛ jɛ make sure rɛy tëkädan, kiɛ banɛ ŋot ŋa̱cnɛ jɛ every ka̱th mi canɛ kuany rɛy tëkädan, ɛn ɣöö nɛnɛ kɛ kɔn nɛy ti te kɛɛl kɛ Kuoth, kiɛ kɛ kɔn nɛy ti jäl kɛɛl kɛ Kuoth, go̱o̱rɛ jɛ banɛ tekɛ mäni ti gɔw. Män mi ci tekɛ riɛk, bɛ ji̱ com. Män mi bi ji̱ luäk, ɛ cäŋ bia gaak, ɛ bia gua̱c, ɛ gua̱c kä ɣöö jiök ni ji̱ wëë duum gɔaa. Ɛn walɛ min go̱o̱rä bi kɔn ŋi̱eec ɛ ɣöö min the last ɛ ɣöö ɛŋu mi dee raan lat kɛ ɣöö bi ja̱lɛ kɛnɛ Kuoth kulɛ gɔaa. Mi nhiam nhɔk Kuoth kɛ lɔcdu kɛɛliw, kɛ ca̱ru kɛɛliw, kɛ tieydu kɛɛliw, kɛnɛ buɔ̱m pua̱nydu kɛɛliw. Gua̱a̱th bɛ ji̱ go̱o̱rä bi wä thi̱n nɔ, bi wä thi̱n mi wi̱i̱ wa̱a̱c ram mi bi nhɔk kɛ lɔcdu kɛɛliw. Ɛn mɛ bi car ji̱ ci kuäni bi bo̱th, ci beni ji̱ bi bo̱th, ci cɔw ji̱ bi bo̱th, ci ciek ji̱ bi bo̱th, ci nɛy kɔ̱kiɛn ti ji̱ dueer kɔ̱kiɛn ci kɛn bi bo̱th, ci gat ran mi tek ri̱ŋ kɛ riɛm ji̱ bi bo̱th. Cɛ lo̱n ɣöö ci kɔn ruac, ci ruac kɔn ruac cɔn kɔn bi liŋ kiɛ ci kɔn ruac män kɔn bi liŋ kiɛ män kɔn kɔ̱kiɛn. But mi tëë kɛ puɔ̱ny mi ci määdu kiɛ ciekdu kiɛ cɔwdu jɛ la̱r ji̱ mi gua̱c kɛ Kuoth, please. Kɛn Kuoth ɛ lar inɛnɛ i̱ tëë ram mi gua̱a̱r ɛ gua̱n. Rɛwdɛ nyieth ni Kuoth rɛy tëkädu ni ciaŋ. Cu rɔ moc mi bi nyieth. Cu technology nyieth. Cu nɛy kɔ̱kiɛn nyieth. Nyieth ni Kuoth rɛy ciaŋ nikɛ. Nyieth ni Kuoth rɛy ciaŋ nikɛ. Ɛn mi ci bä kä Kuoth ɛ cuɛ lɛt. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn tɛth ni lɔc Kuɔth ni ciaŋ. Cu tɛth ni lɔc na. Mi cäŋ ba ilo̱k ni ti ŋuan. A cäŋ ba ilo̱k ni ti ŋuan. Please jäl kɔn Kuoth. Okay, mi ciɛ decide ci bi jal kɛɛl ɛ Kuoth. Jɛth lɔc Kuɔth, tɛth ni lɔc na, then bia däk piny yɛn ɛ Kuoth. Mi jɔakdiɛn, jaŋ ŋäcni ɛ ɣöö kɛ mäni tin kiɛn. Tëë mäni tin ŋäcni ji̱ lɛckiɛn. Mi go̱o̱r kɛ tëë mi ji̱ kɛ ji̱ nhɔak ji̱ ɣöö ti kɛ yio̱w kiɛ ti kɛ duɔ̱ɔ̱r. Mi ci tɔ̱tɔ̱ mi ci kɛ thil ba ji̱ ba̱ny piny. Okay. But ti go̱o̱ri mäni ti ruac kɔn kɛ kui̱diɛn ti lat kɔn ni mäni kɛ ji̱. Tin ba ji̱ a lueekɛ, tin ba ji̱ com, tin bi riɛkdu bi kɛn nyuak kɛ ji̱ kɛn. Ti mäni tin la go̱o̱ri ɣöö mi te riɛk bä ba ji̱ guic riɛk. Mi ci te gɔy bikɛ kul bɛ rɛy tëkädu. Cikɛ mäni tɔ̱tɔ̱ni kɛ mi̱eth. Kɛ mi̱eth, kɛ naath, kɛ li̱em. Lot ɣöö kɛn i̱ ti go̱o̱r ɣöö bi ji̱ näk. Go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ duuni cam, then bikɛ jiɛɛn. A jɛn lo̱k Kuoth ɛ kä ɣöö ram min go̱o̱ri duɔ̱ɔ̱r kä Kuoth, a cɛ jäl kɛɛl kɛ Kuoth. Nɛmɛ ɛ jɛn dee kɔn ŋi̱eec ɛn walɛ, Kuoth Nhial a puɔth yɛ, ram mi ci ŋi̱eec ɛmɛ nhɔk, bɛ ci a kuɛ share kɛ gaan man kɛnɛ nyiee man ɛn kɔ̱kiɛn. Mi tëëkɛ mi go̱o̱ri di̱t cumä, dodo nambär kä da̱rä ka kä pec ɛn wanɔ. Kä ka kä gua̱nh tin kɔ̱kiɛn, dodo nɛnɛ bi ɣä cum kɛ kɛ. Mi tëëkɛ mi go̱o̱ri ŋi̱i̱c ɛmɛnɛ, bi thiec den bä jɛ kä ji̱. Kuoth Nhial a puɔth kɔn diaal kɛ ciöt Jesus. Kuoth Nhial kɛnɛ piny gua̱a̱ra, cak ji̱ la tɛth lɔaac, ji̱ jɛn cäŋ in jɔak in walɛ rɛy ŋi̱i̱cäda kɛ kui̱ jalɛ kɛɛl kɛ ji̱. Kuoth Nhial kɛnɛ piny palä ji̱ Kuoth ɛn ɣöö ni diaal in ji̱ ŋi̱i̱c ɛmɔ guɔ̱ɔ̱r. A kɛnɛ ni kɛ ŋi̱i̱c in nhiam bä kɛ ŋi̱i̱c in jɔak in walɛ. Kuoth Nhial kɛnɛ piny puɔthkɛ, ram min kui̱r kɛ mi kui̱r kɛ jɛ mɔ, lunyɛ lo̱k Kuoth Nhial kɛnɛ piny kɛ ciöt Jesus. A gɔɔydu te kɛɛl ɛ kɔn diaal, ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amen. Very soon, run kiɛ ni̱n in kɔ̱kiɛn in ci Kuoth Nhial kɔl ɛ yop bä lɛ bɛ rɛy kɛ topic dɔ̱diɛn. Guɔ̱ɔ̱rä lam ni a guili mäni mi cɛ jɔɔc i̱ cɛ tekɛ mi cä ka̱m raan mi bi kɔn ŋi̱i̱c. Ŋi̱i̱cni ti ŋuan kathi̱n. Kɛ ɣöö kathi̱n banɛ liŋ ni kɛ min dɔ̱diɛn mi ci Kuoth Nhial kɔn poth kɛ ti̱k. Amen.